Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhit yakka pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita di jamita nanayang si patol hasota di partangyangan, songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Ala di partikian tahun baru dope hita, hupasahat tami, selamat tabaru ma dihamusa luhutna amanginang terlumubi, dia kadongan na setia di channel YouTube namion. Mulai nama muse pukauta aka hatorangan sian pikiran nami dung satokin sohami alani aka kesibukan Natal dohot aka ulaun na asing jala pertangyangat tapi dang merdalan B laidung di tahun baruon mamuka mamuse patol hason nami aka pikiran nami tuhita saluhutna anggiat boy mangurupi hita. Sahalinai hupasahatai matuhita, selamat Natal dan selamat Tahun Baru. Anggiat ma di tahun baruon, di tahun 2025 on, di dongani tuhatta hita, di namandalani ngoluta siganu pari. Jala di aka pabahenan parange ala hobartu edetai nang pat nang tangan nang pamangan mardosa dosa luhut aka na sosuman na hurang pas pambahenan di area renok salpu nang aka mungkin hatorangan nami di channel di tumbon songon parsalpu ni tahun na buruki tasalpuhon maya manginang asa di bagasalas ni roha hita muse mandalani tahun na yang baru tahun asini rohana di pasahat di batado petu hita pos rohata donganan dan dohita mandalani tahun on sian nama muka sahat ro di ujungna. Di video na yang patol hasan nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 ima minggu dung tahun lain baru turpuk jamita sian Jeremia bindu tulu pulu sada ayat 10 sahat ro di ayat 14 dung taka sujahami terpuhi. Saya hira songon namulak do pakilalaan nami tu masa-masa Advent. Ala di konteks ni turpuki taboto do di Jeremia 30 sadaon aha naniadopi ni bangsoi. Jala turpuhon taringot tu baga-baga padan naim baru. Pangapulion mangalehon gogo paimahon haluaon. Jadi molo taboan tu konteks ni terpuhon doh latar belakang ni namasa di terpuhon saya hira naing dohonota udenggan jala upas manian terpuhon di jami tahun andorak sonatal manang di jami tahun di partikian Advent ala paimahon haluaon baga-baga tupa dan naim baru HP molo di minggu duk tahun baru nunga takas taboto nunga saut dang holan baga-baga be baga-bagai nunga saut ro tu pertibion baga-bagai nunga tubuh tu pertibion di bagasan tu hatta Yesus Kristus alanima gabe marolopolop ma hita aka na porsea gabe marolopolop ma pertibion jadi nunga saut baga-baga naim barui padan naim barui ai tu hatta Yesus Kristus do padan naim baru di imana do digohi saluhutna di bagasan Yesus do digohi saluhutna jala baga-bagai nunga tubuh jala nunga Immanuel nunga saor di tonga-tongata ngalai ro muse tu hita turpuk jamita dung tahun baru ima taringot tu baga-baga muse idia do noaing na haondolan ni turfuhon umbain nagabe di bahen imana sada turpuk jamita dung tahun baru manang dung gok las ni rohai
dunggok baga-bagai. Huco bahami di pikiran nami marnida sian turpuk taon. Nakpe hira songon na dinapai mahon hasa saut ni baga-bagai nakin hudok kami di masa-masa Advent alai duk takas hu pahusor-husor hami muse jala takas hujaha hami marula hulak gabe hira dapot do ipolana umbain na gabe di peakon imana di pahot ibana songo sada jamita dunggok olop-olop las ni rohai di namangihut muse dijaga diramoti turpuhom mahita asa unang mago las ni rohai asa toktong mangulu olop-olop las ni roha dihita namar ningot padan ni debata nama noktong jala namar ningot didengkan bahasa ni Jehovah na toktong mandongani hita jala paluaho kita sian hamaolon sian ragam ni arsak sian ragam ni parukilon dingolu. Jadi secara singkat dalam bahasa Indonesia mungkin saya mau mengatakan Nats ini memelihara kesukaan kita terus dalam masa-masa tahun baru ini. Mangolu toktong lasni roha doho pakirimota marhite turpuhon. Karena kenapa? Karena kita akan menghadapi situasi yang baru. Neng adopat magodang situasi unpredictable na subuh kita prediksi di tahun 2025. Jadi harapan dan sukacita Natal ini perlu menyala terus menerus. Jalan namang hit museu beri kami di turpuhon. Molo takas tajaha. Adong ma songon sada proklamasi manang sada hata ni debata na diarahon tang tuhita alai tu sude portibion. Ima di ayat 10 lam takas mataida turpuhon songot sada proklamasi songot sada boa-boa sian debata tu portibion ia hita nunga dihamonakon di bagasan Yesus Kristus jala didok debata tu portibion naposok kudo akan naporsiaon naposok kudo nasida anak kok kudo nasida naporsia di bagasan Yesus Kristus jala dong anak kudo nasida semacam proklamasi ke bangsa-bangsa nasoporsea hagugoon ni portibion taringot tu hita naung tinobusna di bagasan Yesus Kristus alana di ayat 10 tangihon mah hata ni Jehovah hamu ale akabangso parbigu. Jadi hata atau deklarasi atau informasi dari Tuhan Allah kepada seluruh bangsa ketika itu bahwa Dia tidak pernah meninggalkan umatnya. Paluaon nado aka naposona bangsona naung pinilitnya. Dia tetap setia. Deklarasi pernyataan itu ke seluruh bangsa supaya seluruh bangsa juga menjaga sikapnya terhadap umat pilihan Tuhan. Asa diboto nasida hot do pada ni debata di bangsa Israel jala paluaon nado nasida molo bangso parbigu manang molo bangso na diguaranna manundati sakap ni debata lahu paluahon nasida gabe tu bangso parbigu do uhum ni debata ala dipastihon debatado iko paluaon nado naposona iko paluaon nado bangsona. Jadi dang boy bangsona asing manirang bangsoi sian debata. Dang boy marang bangso dia pe manirang debata sian bangso na pinilitna ima Israel. Jadi mulut abuano tuhita di bona ni taonon di deklarasihon di pabua debata tu portibion dohol akan aso porsea ia naung hutobus di bagasan Kristus akan naung porsea diau ramotakku do nasida jaga hamu sotung gabe hamu
manigai holokku maradopon akka naporsea ai hotdo padatku di bagasa Kristus jagaukku do nasida paluauku do nasida. Jadi sada kebanggaan madihi tahun pos ni roha di bona ni taonon di paboa di batatu portibion anak konna dohita naposona dohita hotdo padanna dohita asa unang mabiar hita mandalani tahun nembaruon mandalani taonon bahwa janji Tuhan itu tetap ya dan amin akan terus menyertai kita. Dideklarasikan pada seluruh bumi ini. Yang tidak percaya kekuatan yang ada di alam semesta. Lahopatuduhon nunga hutubus nasida di bagasan Yesus Kristus. Panindangion ni debata informasi ni debata tu fortibion. Nunga macetakas atong sonari. Hita noma. Molotakas do pangaramot yun ni debata di hita di bangsona. Paluaon na bangsona, paluaon na hita, jagaon na hita, buado hita. Pasahatot ta do ngulutta, tu ibana, ala sayidok do cinta tidak bisa bertepuk sebelah tangan. Asidot holong nirohan di batanu ngatakas lehon di hita di bagasan Yesus Kristus. Porsea do hita, molo porsea jala posdor hatta, di bata bain dongammu, di bata tabain dongatta. Mandalani tahun na imbaruon di bagasan las niroha dohot hadameon ala nunga di dok tubang soparbigu tu partibion ia debata ima debata nama noktong menjaga jala mengaramoti perdalanan ningolutta atong amanginang porsea mahita idoh pikir hami intini terpuk tahun